عليكم ورحمة الله وبركاته، معكم رشيد السمسي اف اس ان. اليوم غنديرو لا تخوازيام بارتي دو لا شيمي تيوريك اللي غنستوديو فيها لا فونكسيون دو لاتوم دو هيدروجين. اول حاجة نعرفو ليكواسيون ايكواسيون دو شليدينغر اللي هي اش بسي تيغالا او بسي. هاد اش هي لوبيراتور امولتيليان et psi c'est une fonction et u c'est une énergie. En deux cas de l'énergie il y a en dans la relation en est égal à z au carré sur n au carré fois e1 et e1 est égal à moins 13,6 électrovolt et aussi est à l'unité atomique est égal à 0,5 et on a de la fonction fonction et en fonction de r et θ et phi, il y a grand R en fonction de r fois y en fonction de θ et phi. Et de r qu'est-ce la solution de l'équation radiale et y qu'est-ce la fonction propre de l'opérateur l au carré et z au carré ou là une fonction radiale. L'opérateur hamiltonien il y a l'énergie cinétique de noyau il y a Tn plus l'énergie cinétique de l'électron il y a Te plus le potentiel de noyau électron il y a V. On a quand on a l'énergie cinétique de noyau est plus inférieure à l'énergie cinétique de l'électron car la masse molaire du noyau est plus supérieure à la masse de l'électron, donc l'inverse tatina 1 sur m est plus inférieur à 1 sur me, donc tn est plus inférieur à te, donc on néglige tn parce que plus inférieur. Donc on néglige va faire de la relation. Donc à Tatina, TE plus VNE, donc l'énergie cinétique de l'électron plus le potentiel de noyau électron. Et TE, la relation d'elle, il y a moins H bar au carré sur 2M fois delta au carré. Ou de la potentiel de noyau électron, il y a moins Z E au carré. Sur 4P epsilon 0 R il y a le potentiel, donc l'opérateur hamiltonien à Tatina moins H bar au carré sur DM fois delta au carré moins Z E au carré sur 4P epsilon 0 R devant un chauffeur qui fait à déterminer les nombres quantiques de la fonction psi. Donc pour n le nombre quantique indique la relation il y a r grand r a dit c'est une solution de l'équation radiale les indique ça il y a est égal à r à la puissance l fois exponentielle à la puissance moins z fois r sur n a 0 la somme B, G, R fois R à la puissance G. Pour le nombre quantique L, indique la relation. La première partie de la chimie théorique, il y a l'opérateur L au carré, indique L au carré fois psi, la fonction, est égal à H bar au carré fois L plus 1. Fois la fonction psi. Donc l'unité atomique, un chiffre l'unité atomique, donc l'opérateur L au carré est égal à moins 1 sur sinus θ fois d sur dθ fois sinus θ fois d sur dθ
plus 1 sur sinus θ au carré fois d au carré sur d phi au carré. Pour le nombre quantique m, avec l'exponentiel puissance i fois m fois phi est égal à 1, c'est la première méthode pour déterminer le nombre quantique m. Avec lz, je finis avec la première partie, et l'opérateur lz, lz fois la fonction psi est égal à h bar fois m fois psi. Fonction. L'unité atomique, Lz est égal à moins I d sur d phi. D'abord, on dira un exemple comment déterminer les nombres quantiques avec la fonction. Exemple, avec la fonction, il y a psi en fonction de L, N et M, les nombres quantiques. Est égal à a fois r exponentielle moins r sur 2 fois cosinus θ. C'est la fonction. D'abord, on chauffe. Je n'ai la fonction. La solution de l'équation radiale fait de la fonction. Et aussi la fonction propre ou la radiale de la fonction. Donc, on a a fois r exponentielle à puissance moins r sur 2, c'est une fonction radiale, c'est une solution de fonction radiale, il y a r, ici on a r, ou c'est une fonction radiale, parce que une fonction angulaire, fait à l'angle. Donc il y a y, l'ismina y en fonction de θ et φ de la table des angles. Donc on a la fonction de deux fonctions مركب ديال جوج ديال لاتين ديال لاتين مركب de ديال جوج ديال لاتين. عندك هنا دابا نشوفو comment déterminer le nombre quantique n par de la relation lienna andna r est égal à r l exponentielle moins exponentielle à la puissance moins z fois r sur n à 0. Donc déterminer n, donc on a dit il y a r, donc on a dit là on est zéro. On détermine bien R, donc on a R est égal R L, tu vois de la relation exponentielle puissance moins Z R sur N à 0 est égal R, tu vois de la relation lenna r x a de la relation lenna l'équation donc r fois exponentielle moins r sur 2 sur 2, donc r exponentielle moins r sur 2. Donc l'unité atomique quand la donne un l est égal à 1 est un r à la puissance 1, donc l est égal à 1, ou on a aussi un moins z, on a terminé l'atome d'hydrogène, donc z est égal à 1, donc z est égal à 1, et on a l'unité atomique, terminé l'unité atomique indique a 0. Donc A0 est égal à 1. A0 est égal à 1 unité atomique. 1 unité atomique. Donc A0, 1, Z, 1. On a R sur 1.
Donc, هتبقى لينا موان ار سور ان. Donc moins r sur n. Donc n y a juge. Donc n est égal à 2. Donc n est égal à 2 et l est égal à 1. Donc on a déterminé le nombre quantique n. D'abord déterminé le nombre quantique l. Le nombre quantique l quelque détermine la première voie de la relation. Devant, je fais la méthode, deuxième méthode, avec L au carré, qui a dit L au carré, psi, la fonction, est égal à H bar au carré, fois L, fois L, fois L, plus 1. La fonction psi. في l'unité atomique, كنعرفو أن h bar est égal à 1. في l'unité atomique, الشيف l'unité atomique. Unité atomique, h bar est égal à 1, a0 est égal à 1, et aussi هاد la constante a est égal à 1. هاد la constante a, يعني la fonction est égal à 1. هاد الشيف حالات l'unité atomique. وفي لينيتي اتوميك عاوتاني كنعرفو ان ال لو كاري عندنا ال لو كاري عندها هاد لو غولاسيون لي هي موان لي قلنا موان فوا ان سور سينيس تيتا فوا دي سور دي تيتا فوا سينيس تيتا دي سور دي تيتا بلوس ان سينيس تيتا او كاري fois d au carré sur d phi au carré. Donc hadi ghanعوضوها هاد ال au carré لان في هاد الغولاسيون غنعوضوها بهادي. دونك غنحطو pardon donc غنحطو هاد الغولاسيون عندك موان ان سور سينيس تيتا كنعوضو ال لو كاري بهاد لا غولاسيون هادشي في لينيتي اتوميك سير ا سير تا تيتا سينيس تيتا plus n sinus au carré ta carré carré. دابا حطينا ال لو كاري. دابا غنحطو لا فونكسيون سي لي عندنا. هاد لا فونكسيون قلنا ا اي تي غالا ان. دونك ما غنديروهاش و كنعرفو ان ا اي تي غالا ان اي اش بار اي تي غالا ان. دونك انا غنحطو عندك اير عندك اير هادي نختصروها باير بعد غروند اير نختصروها بعد غروند اير حيت ما كتهمناش حيت هاد لا فونكسيون هاد لا فونكسيون اونغليير هي اللي كتهمنا حيت سيت اون فونكسيون بروبر ديال اي لو كاري اي اي ال زيد. دونك نديرو ار ار لما نكتبو لا فونكسيون كاملها غتبقى لينا ديك كوسينوس تيتا هاديك اللي كتهمنا كوسينوس تيتا. اتجاه عندنا دابا حطينا ال لو كاري وحطينا لا فونكسيون. دونك قالت لينا اش بار او كاري فوا ال بلس ان. هاد اش بار او كاري قلنا لكم كتساوي واحد. دونك ما نعوضوهاش غتبقى لينا ال فوا ال بلس ان
كنحطو عاوتاني لا فونكسيون حداها، هي ار، هي ار ار كوسينيس كوسينيس تيتا، ار ار كوسينيس تيتا. دونك لا غولاسيون حطيناها. دابا هاد كوسينيس ندخلوها في الداخل ديال هاد سميتو. دابا ندخلو هاد كوسينيس تيتا في هاد لا غولاسيون. دونك عندك كوسينيس تيتا، عندك هنا تلاحظ ان عندك دي او كاري سور دي في او كاري. دونك ما عندنا ما نعملو بها، دونك حيت عندنا انها لونجل تيتا دونك غنيجليجيو هادي، غنيجليجيوها. عندك هنا كوسينيس تيتا كتدخل لهنا دي سور دي تيتا، دونك غتعطيك تعطيك موان سور ان ان سور سينيس سينيس تيتا فوا دي سور دي تيتا فوا. هادي الى دخلتي هاد لا كوسينيس لهنا ودرتي ليها لا ديريفي، ديريفي دو كوسينيس تيتا هي موان سينيس تيتا، دونك غتعطينا موان سينوس تيتا فوا سينوس تيتا، غتعطيك موان سينوس تيتا او كاري، موان سينوس تيتا او كاري، موان سينوس تيتا او كاري. هادشي اللي غتعطيك، هادي غتبقى اير سير اير اتيكال، حيت كوسينيس ما كتبوهاش حيت دخلناها تيغادا ال فوا ال بلس ان ار ار كوسينيس كوسينيس تيتا. دونك عندنا هنا موان سينيس تيتا او كاري، دونك لا ديريفي دو موان سينوس تيتا او كاري هي موان لا ديريفي ديال موان لا ديريفي ديال موان سينوس تيتا او كاري، لا ديريفي ديالها هي موان دو سينوس سينوس تيتا فوا لا ديريفي ديال سينيس هي كوسينيس تيتا. دونك لا ديريفي ديال موان سينيس تيتا او كاري هي موان دو سينيس تيتا فوا كوسينيس تيتا. دونك غنعوضو هادي بهادي، دونك غتعطينا موان ان سينيس تيتا، نعوضو هاد موان سينوس تيتا او كاري بموان فوا فوا موان دو سينوس تيتا كوسينوس تيتا. هاد تيتا تمشي مع هادي ديال التحت، و هاد موان فوا موان دونك بلوس، هتبقى لينا دو كوسينيس تيتا. دونك عندك ار ار اتيغال ال في ال بلوس ان في ار ار كوسينيس كوسينيس تيتا. دونك عندك هنا قلنا هنا تعطيك دو سينيس دو كوسينيس تيتا، دونك ايتيغال دو كوسينيس تيتا اي دو كوسينيس تيتا ار ار ايتيغال ال ال
plus 1 R cosinus theta. كتلاحظوا هنا أن هذه هي الإيكواسيون اللي عندنا اللي هي بسي، وكتلاحظوا أن هذه هي بسي. دونك بقات لينا دو، دونك هاد ال فوا ال بلس ان هي دو. دونك ال فوا ال بلس ان اتيغال ا دو، هي اللي كتساوي جوج. دونك غاط نشر هادي، غاتعطيك ال لو كاري، ال لو كاري بلس ال، وغاتجيب هاد دو لهنا، دونك غاتعطيك موان دو اتيغال ا زيرو. دونك عطاتك ليكواسيون اتيغال ا زيرو، دونك عطاتك ليكواسيون دو دوزيام اوردر. دونك غاتحسب ليها لي سوليسيون ديالها، غاتعطيك ال اتيغال ا ان la première solution, la deuxième solution هي L est égal à moins 2. كنعرفوا أن L دائما ما كتكون أكبر من زيرو، أكبر أو يساوي من زيرو. دونك هادي كنجليجيوها، كنإليمينيوها، دونك كتبقى لينا L est égal à 1. دونك L est égal à 1 هنا تيتيرمينا لو نومبر كوانتيك L. دابا ندوزو لو نومبر كوانتيك ام. كيما قلت لكم هاد دو غولاسيون اي دو ميثود، عندك اكسبونسييل ان فوا ام فوا ال ايتيغال ا ان. دونك عندك هنا بور ام عندك اكسبونسييل اي فوا ام fois phi est égal à 1. Donc exponentielle d'il h li ktsawi 1. Donc exponentielle d'il 0. Exponentielle d'il 0 est 1. Donc m est égal à 1. Donc m est égal à z est égal à 0. Donc 0 fois phi est égal à 0, donc exponentielle de 0 est égal à 1. Donc m est égal à 0. نشوفو لا دوزيام غولاسيون اللي هي ال ال زد. لا دوزيام غولاسيون هي لا دوزيام ميثود ال زد، كما كتعرفو ال زد تيكالا اش بار في ام بسي. هاد بسي لا فونكسيون اللي عندنا، ديجا اللي هي كما قلت لكم كتهمنا لا فونكسيون اونغليير. دونك غادي كنختصروها ب ار. عندك ال زد كنعوضوها بهاد في لونيتي اتوميك، هادي كنعوضوها بهاد لوغولاسيون. دونك كنعوضو ال زد اللي هي موان اي دي سور دي في فوا بسي. هاد بسي لا فونكسيون اللي عندنا اللي هي ار كوسينيس تيتا ايتيغال، كيما قلت لكم اش بار ايتيغال ان في لونيتي اتوميك. دونك بلا ما نكتبوها، دونك غنديرو ام لا فونكسيون ار كوسينيس تيتا. دونك كيما كتلاحظو عندك هاد كوسينيس الا دخلناه هنا، دونك غتعطينا زيرو حيت ما عندناش تيتا هنا، تي سور دي في. دونك هادشي كامل غيعطينا زيرو، دونك غتعطينا زيرو تساوي اتيغال. دونك ار غتبقى لينا هنا ار كوسينيس تيتا. دونك ام اتيغال زيرو، لا تساوي هادي زيرو. دونك ام ايتيغال ا زيرو، زيرو فوا لا فونكسيون دونك زيرو. دونك ام ايتيغال ا زيرو. دابا عرفنا كيفاش كنديتيرمينيو لي نومبغ
كوانتيك. كنتمنى انكم فهمتوا لا بارتي. ما تنساوش راه تلقاو لا بروميير بارتي لا دوزيام في لا شين ديالي رشيد اسم سي تيري اف اس 1. ما تنساوش تابوناو معنا في لا شين، بارطاجيو لي فيديو مع ايزامي ديالكم، و سي في لا باج رشيد سيونس كول اكسبيرمنت. ما تنساوش ديرو جيم لا باج.